Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewraqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef wayen i d-yeffɣen di tɣamsa ass-akini i yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie. Ihi akka, ɛla ḥsab aɣmis Compétition i d-yeffɣen ass-akini n wass lḥedd, 8 cutamber 2024, ad yili imḍebbren n la JSK ad xedmen une surprise i yimferǧen n la JSK, imi imahat ad d-awin yiwen umyurar lɛali ass n ttlata-yakini. D ayen i d-wwin à la une, akka tettwalim dakini, la JSK négocie avec une grosse pointure. D acu kan, ur d-nnan ara anta la grosse pointure akini, alamma tefra temsalt-is, alamma msefhamen yid-s. Diɣenni ad d-nesmekti kan belli le mercato, ass n 10 yakini n cutamber, c'est-à-dire yumayen zdat-neɣ, ad yeḥbes ɣef 12 n yiḍ. Donc c'est l'occasion bac la JSK ad d-tawi imahat amyurar, yiwen neɣ sin neɣ tlata, akken t-id-nnan yimḍebbren-nni ussan iɛeddan, ddwar iɛeddan, neɣ les semaines dernières. Yi tama nniḍen, aheggi yettkemmil, akka d-tettwalim dakini, anda Ben Chixa yebɣa ad yurar ladɣa, ma ulac neɣ ma drus, tlata temliliyin amicales, donc trois matchs amicaux, sya ad tebdu tilɣuɣa ass n 19 d asawen, ass n 19 septembre akini. Pour le moment, ulac, ur d-ffiɣen ara yismawen, d acu temlilin i d wara turar la JSK. Teffeɣ-d yiwet ass-akini deg uɣmis Compétition, ɛla ḥsab akka t-id-wwin, nnan-ak imahat ad turar la JSK azekka n wass n letnayen, match amical akk d terbaɛt n Lebyar, terbaɛt n Lebyar i d-yulin ɣer weḥric wis sin neɣ ɣer la Ligue 2. Ma d aheggi, akken teẓram, aṭas n yimyuraren i iɣaben ussan akini, imi ɛla ǧal kul yiwen ar wanda yerra, wa convoquin-t-id ɣer l'armée, wa mačči l'armée, ɣer l'équipe nationale militaire, surfet-iyi, donc wikini d Ben Rabaḥ, Maɛmri, Reǧǧam, Berkan, Maɛṭella akked Aǧud. Donc ruḥen ɣer terbaɛt taɣelnawt n militaire. Donc bac ad d-ikkin di leqdic i txeddem. Ma d di tama-s, Muḥemmed Amin Madani akked Leḥlu Axrib, kul yiwen ɣer wanda i iruḥ. Muḥemmed Amin Madani iruḥ à l'équipe nationale A, donc ad yeddu ɣer Monrovia, ad yurar contre Liberia. Ma d Leḥlu Axrib, netta yedda ar terbaɛt l'U20, donc anda xeddmen leqdic di Tunes. Voilà, donc imyuraren nniḍen ifriqiyen am Boualia, Ouattara, Sarr akked Kanouté rzan ar tmurt-nsen, ad yili uɣalen-d sin, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi uɣmis Compétition. Donc ussan-agi yenqes même wid yuqmen, wid yettheggin dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed n Buxalfa, di tama n, donc mačči daxel le terrain, le grand terrain, le terrain-nni annexe dinna, donc ittuqamen, yettheggin. I tama nniḍen, imahat match amical akini gar la JSK akked Lebyar ma d-yili, imahat ad d-yili di le terrain annexe akini diɣenni, xas yeɛni d lɛali tura d winna, Donc yezmer lḥal dinna ara d-tili temlilit-agi. De toute façon, ma yella-d kra d ajdid, ad t-id-nawi, ad wen-t-id-nessiweḍ di lweqt-is. Voilà la petite revue de presse akini, n wass-akini, n uɣmis Compétition surtout, wayen d-yetteffɣen sya u sya. Ad wen-iniɣ timlilit yid-wen ɣer yisallen nniḍen i d-nettawi. Abonniwet ar Kabylie News Télévision. U diɣen xedmewt j'aime, xedmewt les commentaires, fkewt les commentaires, steqsiwt-d, aql-aɣ dakini dima ad neqqim yid-wen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.